Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridjuwa ka leo fumbili, wanu ngwao malahoni hao, ngwavumwao, walo Farantsa, ngapvo mna hawa wa baridi na mvua, walo Komori, mbisi ngwao harumwa joto. Sha hunu Farantsa, mdjo kadjana pvo kazi hayasa, wandru kamwe mashuhuli, wandru kamwe ze watukufu, amadeli mona wo zipvira udingoni iho. Zinde namna zintsi zilio pia harumwa ya Afrika, zindji, ntsi za shiarabu. Zinizo hudja ha ndrongoo pvoko e peuple ngwa souffreo. Wanadamu ngwa, hauka ngwaona ngapvo gouvernement irwaria ze sharia. Tsi amani zo ngazidja paro ka stable. Tsi pvoko eka ngapvo mfaume ulo yapvo utso stehi sharia. Tsi ikao ka ngapvo ndzaya hakuu, tsi ikao ka ngapvo taabu zindji hakuu, zo tsi wazo kana nkodo. Na la plupart ya ze nkodo izo, wanu wandru wamba ukaya ema occidentaux ne ma Amérique kweli wo utsongeza ze nkodo. Sha wala walo pvala pvao, wao ndo handani, wakote nkodo iyo hakuu, hauka ka ngapvo dhuluma indji, kapvatsi mahakama, ngapvo ndzaya, kapvatsi hazi. Zintsi zo ndzo kana nkodo. Apvo utsodjuwa mizinga, coup d'État, ndrongoo zindji zikudjiri harumwa zintsi, meurtre zindji, eka kapvatsi mahakama. Ngaridjo exemple hama Maurice karibu nasi. Maurice ndrongoo za mahakama ngwao wahanda. Yo nde mana pvoko, karumdwisha hale, ridjo saidia Maurice, harumwa upande wa saidia. Sha Maurice waripviri hule. Ili makwe développement hao ngendao. Kwatsu shuite sha ngwaheyao. Parce que handani ya hao, nde mahakama. Handani ya hao, nde respect. Niona quand même ngapvo mndru yafanya bêtise iho ya widzi. Eka hafanya bêtise ya widzi, au ya bange na izo pia, ikase, yekasomila. Na Komori hatru, ngamwona zidjiriyo. Ritsoka ntsi kasi maislamu wahanywa. Tsoka ntsi etwabia hatru tsodo dhulumiana. Ripvulana sheo, rilapvizana, rifungana. Wanu ngwatsuka barenge indépendance rangu 1975. She ntsi ngeredjeyo dingoni. Emana hindri. Hena hadja tsoba ndola. Hena hadja tsoba ndola. Hena hadja mwezi tsoba ndola. Ne ntsi yesa ntsini. Pvao wadjao, wo udiwaze zapvira. Wafanya zahao zidjo wadjibi ye roho yahao. Yo nde mana kwe ntsi ya Komori, ketsukiri upvwa ngayo. Karidjo dja rivumbulwa projet, rivumbulwa émergence, rivumbulwa tsi ndrongoo ka, sha inu wakati pvatsuzo ka mahakama Komori. Yudo pi, ani ude ndrongoo ya mbi. Tsazi ngamwona usiri. Bashar al-Assad, wao wakaya pvo. E famille yahahe, wananya, mdzadze wahahe, e mdrumshe wahahe, eze famille pia, waka warenge siri, waitra nkodeni. Wende hata wauwa wandru. E peuple yahao waiuwa, waitrinia gaz chimique, kwatsina twabia mbi watsufanya peuple yahao. Wafungu wandru bure. Ili mndru atsirongowe. Parce que watsu kandza wakane pouvoir ike yahao, hata wafe yapvo. Sha zinu ngamwono zadjiri. Izo kazitsunika wandru leçon. Mana pvanu Mkomori tsi namba, ah, iho ndiho. Ah, iho ndiho. Sha utso ndiwaza kaya pvanu Ahmed Abdallah kaya pvo. Harenversewa. Djohar kaya pvo, harenversewa. Waka Sambi haroha, wakati djindo pvo waroha. Wakomori tsi ndiwaza. Hama nda unu régime ilo apvaha inu ya Azali, par exemple. Wotsi ndo amba mafitsi. Ngasina contrôle. Ngasina contrôle. Ngasina le jeshi, ngasina mahakama, ngasina Cour suprême, ngasina tout. Donc, ngaridjo fanya zo randzao. Déjà même ngwa organiser vote. Yo pour eux, ngwandro wafanye, ani, ngwandro wabihe kumbi. No Fatou yadja ke président de l'Assemblée. Tsuwo Bashar. Waro mwezi asterehi, asterehi. Apvaha ngutsaho roho yahe mahala iliyo. Ngutapili roho yahe mahala iliyo asara nge amviyo hatrawa. Na wo wandru wadjuha, watsondro lo pvondze, wo wandru wahe ntsi yahe. Wadjusa mizinga, wadjo. Donc, enga mwandza bo wa Komori. Inde namna ntsi yahatru djuka udja ike maudu. Inde namna malezi renesiwao. Kapvwake wana Komori, wa Komori pvondze wadofikiri namna yenda warumie mizinga, no watoezi. Sha wandru watsifanye namna pvoko, wa Komori wadjo mtsunguwa. Anya pvala ramba ondro, ndo wa Komori wadjo mtsunguwa. Harumwa ze urne, harumwa makiyesi. Kadi ya wa mérite, mana pvanu, mbatsusoma ka, ngamwandzo nikentsi pvanu. No wa Komori kwatsutsaha, par exemple, hama Azali zo wafanya, uguguru wafanya. Leo kaubidi kaya, mbuliye wa Komori, watsunguwe uwandzao. Mana wane eka, mana ya voti, eka ufanya ndjema, awa Komori wadjuwa maka, emndru ina baki, ba ngufanyo ndjema. Sha rangu wanu, rangu Azali, wadjidjuwa ukaya, kwano paro hundra voti. Apvo wadjidjuwa kwa kwatsuandziwa. Emana ndeno watsuandziwa, apvo wafanya ombi. Na tsidoka na ulaba mwindji, na rutsuhadalwa na mafitsi, ne ntsi esa ntsini. Emana Azali yatsuandziwa, ndeze twabiya tsuka Azali mwili. Ndeze twabiya yafanyao. Katsina tamba maste yaifanyao mwe ntsi, katsina sharia shirumiyao, katsuhafiliha ne ntsi, yatsuhafiliha misafara, nomination familiale, nomination za wandzani, mabundjiliyo, réunion, voti za ndrabo, mahakama, katsuhenda hata Cour suprême, hairenga hainome wandru, ha? Hafungu maopuza wahahe, harwaleze sharia pia, halatsurenga maintsi ya Komori, haifanya ma jungle. Watsubaki des beaux discours et des voyages. Des beaux discours et des voyages. Na masterehi. Donc, ngamonao eza hundra ma dictateur, amka tuli rumu wazizani. Namone eza hundra Hosni Mubarak. Waka sasa nye Egypte hata kwa kaura mfia. Hafungu maopoza, hafungu pia. Harenversewa ne wanantsi. Namone eza hundra Ben Ali, Tunisie. Waka sasa nye entsi yahe hata harenversewa, hatrawa. Hatrawa mwe ntsi. Wamonao. Ani, mwangalie Ben Ali, Tunisie, waka dictateur mhuu. Mwangalie Mubarak, mwangalie Kadhafi, mwangalie Saddam Hussein, mdjana Afrique, mwangalie zo wao pia, hata mwangalie mwana Bongo, famille Bongo. Wao wali mali hata, wali mali hata, wahulu nyumba hunu Farantsa na masterehi, wadiwaze pvane maudu. Pvanu wa Mkomori, pvanu, yo diwaza haraka. Pvanu mana wandru wamba ukaya ngwadunga usilamu, mndru aswali, yafanye dja, yafanye ndjema, ili maudu tswa kiyama mndru yadja hukumulwa ndro. Sha Mkomori udiwaza kamana mndru djo hufa maudu. Tsudjo nkamna moleo, nife maudu. Ntsikena ta wadi, ntsikena ta nungu, nife maudu. Maudu mdjuka na hukumulwa hindri. Heze ndjema nafanya, au ze mbi nafanya. Ndizo kontra, ze mbi nafanya, ndizo kontra mdroni, ze ndjema nafanya, ndizo kontra mbepvoni. Hunu duniani riliyo, ngofanyo ndjema, ili udje uvotewa, uhentsiwa yapvo. Donc, Wakomori wa mélange pia dini, politiki, we dini, ngwafanyo mbi, mana, ze mbi ufanyao, ngofanyo Wakomori, maudu tswa kiyama, ngodjo rudi uliwa ne ze mbi zila wafanya. Apvo ngwaona ndrongo mbi. Ndrongo mbili mbili, udjuka wenda waliwazo. Nde mahakama ya dunia, nde mahakama ya akhira. Donc, yapvo, Wakomori, nambuwe matso mwone zidjiriwa mwe dunia. Azali ngutsuhamba, ngena ntsi puissant zilo dingoni zimshangiriyao, woye akana ntsi puissant. Sidiwazi bo Azali. Bashar wakana Russie, Russie ntsi puissant. Nanga mwono Russie pvaharembeleya. Malali yo. Data ngudosa, data hata wandru wa Kore na wangu msaidiyao. Ntsi ilona, itsona sharia, ngamdjo ndedjeze. Kina paro ka stable. Financièrement, politiquement, économiquement. Iyo namwambiyoni ze kweli, Azali ngudjuwa zo arendao, nguono zadjiri, nguono zadjiri ema président wasaya, sha kasitsumhunika leçon. Ka tous les jours, ma dictateurs wao piya waulawa. Wafu, au wangwa en exil. Mwangalie récemment, e mwandzani wahe mhuu yakadena ndo. Wakaudu fanya shonga. Macky Sall. Macky Sall ndo kaka président mwema. Sha nde aundro Azali. Hamnikeze conseil mbi. Mana leni Macky Sall yatsubaki, yarenge sheo shahahe, yabaka ama, hafanyaje, hafanyaje, yabake sheo shahahe mwe ntsi yahahe. Ya embapvi yatuma, yaliwa, au yarendaje, yatamwe, yatsoka ntsi ya ila tranquille. Sha pvo ngaritsombe mahaya we yalo yapvo. Kana ushinda, kana ukara oreje mwe ntsi yahahe. Enga mwana djuze charge ya djuzi liba iho. Kana uka tranquille. Parce que ngudjoka un jour ou l'autre, adjoreje ngisi Sénégal, ngudjo shita, ngudjo hukumilwa, ha zila mbi yazifanya. Ha zila meurtre yazifanya. Leo Azali hauwa wandru, wana wa Komori, majeshi, hafungu wandru bure, hafanya msadjadja harumwa entsi swafi, msadjadja wandru watumba mpaka. Enga fikiri kaizo kumaudu kana hukumulwa. Enga mwone mwana hahe leo yandzo yamnome kaye za nvuu, au za wema, yaani, yake, yarenge place yahahe. Ili Wakomori wadonde we mlimadzi. Enga fikiri ka maudu kona hukumulwa. Ngwatsonga ba, Mkomori udiwa za haraka, inu ntsi kwandzana. Ayi, pvaka ma ministre, hunu wafanya mbi na ma directeur, ngwao ndziani, ngwao mabangweni da unu wandru. Au izo ndeze fikiri zahao. Inge nde namna iyo, Bashar woyi hadjoka baki harumwa entsi. Ya, sha hatrawa. Karitswenda hule. Ngamwesheleo kata régime wa Mohamed Bacar Ndzuwani. Pvaka dictature swafi. Mohamed Bacar ako, Wandzuwani waka usouffre na izo piya. Mana lini Mohamed Bacar yatrawa, yanda, yataba hatsuredjei Komori. Wapviri ze zingapvi, ya wandru tsamba hatrawa sababu Sambi. Na rentsi batani. Mohamed Bacar ngudjuo. Izo yarenda Ndzuwani wiho hao. Mana lini yatsuredjei, rangu pvala alo en exil hata na leo. Yatsu harumwa entsi ya Farantsa rangu. Parce que ngamdjuka nge hundrangu, hadjodjo ushitakiwa ni wana wa Komori, Wandzuwani, walo hunu. Eze twabiya zifanya. Sha nge harumwa ntsi ndrwadjina. Wapviri ezi ya Ikililu, hadjuka dja ba nguredjei, nunga djaredjei. Ngapvo ezi ya Azali, nunga djaredjei. Mana hindri, parce que ngudjoka hafanya mbi harumwa entsi yahahe. Ma dictateur watsungo waina usiku inu. Mana communauté internationale walemewa. Kamtsudjuwa hadisi. Wanu walemewa. Ngwaundrwa ze rapport. Ngwaundrwa ze, hata Komori, ngapvo rapport zindji zilo iho za Azali. Ze meurtre, mafitsi mindji Azali yafanyao. Ngwafikiri ka Azali zinu yazifanyao. Mafitsi ya vote na zinu piya. Ngwafikiri ka e communauté internationale kwatsuzidjuwa. Sha e namna yakaushinda yavuke ya kadwararu inu. Apvo mdjoredjeza mbapvi, ya hadisi. E namna yakaushinda yavuke. Yafanya msadjadja wa vote wahe ula. Hafanya diplomasi ya handani hindri. Ili yake président de l'Union africaine. Hawaswili haka président de l'Union africaine. Ili ngudjoka ika ile président de l'Union africaine, wala walo wamzingiza. Kona udjuwa ba, izo wandzao. Kaka mdjuke mafrika wa mafitsi. Union africaine ndunge mafitsi. Na batani. C'est des dictateurs wandru mafitsi piya. Donc, hatrenda kaya pvo. Hadjuwa kaya kapvatsi mdru mshitaki kaya ndo lo raisi. Hafanya msadjadja wa 2002, ula hafanya voti za mafitsi. Hapveha ma observateurs wahahe ya wadjuwa wandzani ya walipva, wadja observer mafitsi yao. Anyi ngamdjuwa we namna. Parce que leo kamna ukantsi mwone ze video zatolwa harumwa ze réseaux sociaux, ze voti, e namna zakauhibwa, ze urne zakaudjaziwa, mapake ya mapake, ba, ze bulletins zakaurondolwa pvontsi, na izo piya, ze twabiya mbi zadjiri harumwa ze bureau, karo président ya votewa. Ka communauté internationale wa valide. Wa kweli wamba ka pvapviri ushamfu. Ma journalistes internationaux wamba pvapviri ushamfu. Sha pvala pvaka mwa Union africaine, ila ndizo mbio zakauhenda handani, ili yake pvala yarwariye. Sha ngarimwambiyao ni, hasha, ena wakati ridjo heya pvanu mweze réseaux zinu. E malheur mfanyia Komori. Mwaredjeze Komori ntsini. Pvanu ngapvo walo iho walilao madji, ngwalilao mwenje, ngwalilao mbahazi, ngwalilao djau, djau, djau. Sha pvanu ntsi ngeredje pvanu ndo zitongezao, parce que ngamdjuwa ka dictateur. Pour qu'il y ait 15 à mois, il faut beaucoup d'argent. Faut utiliser beaucoup d'argent. Ngo ulwe conscience za wanadamu. Parce que Azali yapvo lazima kena mapesa mendji. Yaulize conscience za wanadamu. Ani dawala wandru pvoko ngwadjo niko mapesa, nwangamize ntsi. Ngwadjo niko mapesa kado ndzima pvala, nartsoba 10 millions, 20 millions, 30 millions, 40 millions, nwangamize ntsi. Kwatsina haja, muhimu ngwadjo renga mapesa ya wahule magari, wawahe nyumba, wasterehi, sha ntsi yangamiye. Yo kwatsina hata hasara. Yo tsi affaire za wahusu, ze ndrongo za ntsi. Na mndru tsoba kayo kidja ni husu ntsi, mamlo pvangu, entsi nayangamiye, na pvatsike mwenje, na pvatsike madji, sha mi ngamsterehi. Ko ngulo mapesa hiba pvala, ngulo shinda ulele beni la madji ya djazo hayi. Ngulo shinda towe mapesa lipve mwana ye école privée. Donc sha katsufikiria, kayi mapesa yala ngadjo uhisa. Ngudjo rumia mwezi, miezi mili, miaha mili, maha miraru. Mapesa ngadjo uhisa, sha pvo ntsi ndendao. Ye ndo djuko katsi maudu ya mwezi rezo zinu, ya dwambwe nyanya, nyanya wawawa. Wangapvi ma ministre wambweze nyanya wawawa zahao. Waka mwezi ezi izo, wangamiza mali, warwaria sharia. Wodwa waroze nyanya nyako wa mwezi réseaux sociaux zinu. Na wodwa waka wangamize ntsi. Ngamdjuni mwa Paris sa mweze nyumba zahao, des villas. Et c'est eux wapviye ntsi, wangamize ntsi. Waudu waloze nyanya nyaba wa souffre, parce que wakana ila, ula utajiri wa bure. Yala mali wakauyangamiza. Wakauchapa mapesa midjini we hula ze conscience za wanadamu. Donc nyi Wakomori mhulu wa ze conscience tule rangu pvala hata udja pvanu. Pvanu pvandja kawa ngwafanyao nayi, sha nyi ngamwendjezao entsi. Haina mapesa mdjo unikiwa midjini, mreme ngoma. Baza ni udjo kada swali djumwa. Mreme ngoma badja udja. Izo pia ngaziredjezao entsi dingoni, ngiredjezao économie. Pvasu ngamdjo ke mapesa yala. Yala tsi Azali kadja topo shoni, yala harenge amwe ze caisse de l'État. Mapesa Azali adjo bali, yaende ahulize conscience za Wandzuwani, na Wamwali, ni wamenye tournante. Zila ngezini ngwamo caisse de l'État. Yala ya hatru. Yabidi yafanye ndrongo zindji. Mishahara, likoli, unono, pare na izo pia. Na ingo ndrongo mapesa yao, hadja mulonize conscience. Donc vous êtes parmi e malheur iundra Komori. Sha izo si uziredjeza pvanu, kapvatsi hata utsaka ntsi abwe matso aishiye. Tu peux pas aimer quelqu'un angamiza ntsi yaho. Même ton propre frère. Même ton propre frère. Au ami. Utsirenge ndrongo za unanyuho, madutswa kiyama, hau katwa mahakama. Madutswa kiyama, kana ka, ngamdjo ka ujujiwa ha zila mwazitrendo mwazifanya. Na hata mdjo ka uhukumulwa madutswa kiyama, she mahakama ngadjo mfungani. Tsidjuwa zika ngapvo wandru walo prison na wao pia. Emana ndi walo prison, wamba wafanya nayi. Enga mono kazi no normal. Kentsi yatru tsuredjei dingoni. Pendant ani, irengwa ni famille ya kamili. Tsiziredjeza. Nuziredjeza, nuziredjeza. Irengwa ni famille ya kamili. Ngerumwao hama nda wanu. Ani hama ni ze famille zaka uruma e Libye, wo Kadhafi, wo Syrie, wo Yemeni, wo, ni mwangalie ntsi za shiarabu pia wake ma dictateur. Pia watolwa. Pia, namna biye malabalo, ama ntsi ya shiarabu, dictateur mdzima abaki. Apvo wanantsi walo, ndo wanantsi wa Golfe, wa urumie dictateur sha mbapvi, avec modération. She ntsi zao ngazi avancer, sha avec modération. Sha namwangalie ma dictateur waka uwa wandru, waka ufunga wandru. Mono, ze Tchad, mahala pia, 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 tsidji, unu, wanu habu ha Bongo, na wao pia, pia, pia. Famille Bongo ngonda, wao wakana mali hata, wapviye mali ya he ntsi yahao. Ngwaonda, ngwatsongo ulila, waonde liberté, juste la liberté. Kwatsiniyo. Namwangalie ma président wapvira hale, wana Afrique. Eza wahundra. Même hata makaburi yahao, ngaona nkudi. Même hata makaburi yahao, ngaona nkudi. Wandru waruma ezi, wangamiza, wafunga wandru, wasterehi, wadjibuwa. Donc, Azali, yeye dans sa tête, ngena pouvoir. Parce que Azali katsutsaha amani ya mwentsi. Azali katsutsaha unanya, Azali katsutsaha wandzani, ngwandzo juste yake mfaume, deni wana hahe. Tsikiri mwadalo ranyi wandru wa CRC, ranyi ma opposants, ranyi tsidji ndrini. Azali katsina ndrongo azitsahao, katsutsaha développement, katsutsaha wandru wende hawi, katsina, parce que ngwandzo développement ndani, de mahakama. Awa mdjo ndo mumredjezezani. Pvanu wautsaha utrende ndani wende mbepvoni, handani nde swala, parce que e swala yo ndo mwangu handani, yo hubuliya we mbepvo. Fanya ndjema hata, sha, Sumu na swala, izo ndrongoo muhimu swafi. Izo kakutsuzifa zo mbili, apvo ça veut dire que apvo sa urwa musilamu. Donc, hunu Komori, Azali nafanya hata shataka kapvatsi mahakama, kapvatsi sharia. Wallahi ntsi ngedjo sa ntsini. Na mlapviyo ngedjo sa ntsini, rudjise ntsini, rudjise ntsini. Na mrivumbulie émergence, renouveau, tsidjinde, yao mafitsi pia. Ils sont là pour manger, rien du tout, pas pour développer le pays. Mwangalie ze réunion za Fatuhu. Qu'est-ce qui vous rapporte ? Amwe midji hanyu. Madji, mwenje, unono, lapitali, ngwandjeza wende. Que des projets za wandza wo wakena pouvoir. Are mtsi na mbuwe mbapvi matso ne mashisho mwishi mwone ezifanyiwao. Réunion yende na Azali, ola djudja mwambiyeni. Même hata ngapvadjuka ukari jeux des îles. Pvwavumbulwa piscine olympique, pvwavumbulwa mafitsi. Na mweme mdje mwone rien du tout. Badjeka yo mapesa yatolwa pvondze, ne COI wadje wafanye ze ndrongoo izo. Chacun des gouvernements, jamais de la vie. Donc, Azali ngoono ke ma dictateurs ngwatolwao, ngoono kaya igozi sha nvu, na kena twama bo Komori. Mana ema Syriens ngwadja paro kana twama, ema Égyptiens ngwadja paro kana twama, ema Yéménites ngwadja paro kana twama, ema Tunisiens ngwadja paro kana twama. Haina ntsi yakana ma dictateurs ngwadja paro kana twama, kwa wandru wala ze famille zila, zitso kabala djari na ba, hena adjuwa ngutso parisa le famille lela uyo, na yo Azali yaifikiri itsoni hahe. Na ikuwe ngudjuo mwiso, ma dictateurs wapvira pia wana Afrika wa ntsi za shiarabu, même en Europe, wajugewa, wahukumulwao. Même le militaire là, Dadis Camara, nge dahu, nge apvo nguna sungu ngutsuwezwa CPI no heya. Mahakama ya ntsi ya mwentsi ya herangu. Ngwamhukumu. Ntsi zindji zihukumu ma dictateurs wao. Neze ndo fanya twabia. Ema yali ni Komori kazina hudja. Na kena twama bo Komori. Sha, izo rimwesheleza wa Azali ukaya, angalie zapvira, nda zazataki, angalie zapvira. Wangalie zapvatsi na bo Azali. Ka, ngotsimbo kufuru. Parce que ngotsimbo kufuru ha ndrongoo mbili, ngotsimbo kufuru parce que ngwangamizo entsi, ngotsimbo kufuru ba ngo wo wandru wafu, ngotsimbo kufuru ba ufungu wandru bure, ngo yapvo, ngo wola udja zinkudu, ngaridjo towa exemple ya Ahmed. Ahmed nge yapvo, tsi mahakama, karitsudjuwa ezo arenda, kawatsi ndrongoo, karitsumwandza, narimfunge. Dictature djinde ni, vumbwa misumari na iho pia mafitsi mindji mindji yadjiri na complot. Ha? Amonao ze image. Wa ma dictateurs tsa wao pia, waka wadzima. Hosni Mubaraka, ze, woyi, wa Syrie, ze wa Kadhafi na wao pia, ils étaient tous ensemble. Wasterehi, wanu ze café zahao, wapashe ze jet privé za, ze ma Boeing yahao, ne ze nyumba za luxe. Ils sont maintenant. Wa Tunisie watrawa, baenda afiya pvondze. Weka hasa trawa katsudjuwa te malalio. Donc, nazimnikeni leçon mbapvi. Tsi ndo amba kaya pvanu, pvanu ngaridumkisha kama ndo le jeshi lahatru, lidjuka udja walapviza o. Odo djuka udja ma odo beka. Narishanje mbapvi. Ba pvanu ezi, Azali woyi ngururumiyo pvanu contre peuple. Azali ngwandzo arenge famille yahe ifanye ya kifaume. Na isharia shahatru sisi. Pvanu ngapvo ze régime. Otu, ngapvo ze régime, mrumai. Oko izo paka zivotewa, ngapvo ziko votewa ne peuple, ngapvo ziko votewa ne parlement, sha wanu, ezisabu zahao rangu walo yapvo, zisabu za ukantsi wana tseta, wangamize mali, wakentsi au pouvoir. Tsi zisabu za ukantsi watowe mwana mkomori, ni mshababi mkomori harumwa ubure, hawe ze taabu za wakomori za madji, mwenje na izo pia. Sha ze fikira zahao za ma réunion des années, ils sont toujours en campagne. Depuis que Azali sont là, ne CRC, ne famille yahe, ngwao harumwa campagne ya ukantsi harumwa she shiri sha ezi 99,99% mahadisi yahao ndayo. Comment on va rester au pouvoir le plus longtemps possible? Pvahe Azali no wana hahe, eyo nde CRC. Sha côté Azali no wana hahe, comment ridjo ufanya, sisi rigarde pouvoir, sharti ibe mndru wa CRC, par exemple. Sha udjo kantsi ndami, hau mwana mshe hangu, hau wana hangu. Donc, ye CRC ngwa djihada yao, ka ngwandzo wakentsi au pouvoir pendant des années. Pvahe ya famille Azali, yo indrwa djina. Wo ngwao harani CRC, watsike mdru djina udjo paro kana poste nkuu, tsi ndo wana maministre na izo pia, ndo urumwa entsi. Kamtsona kala ngapvo maministre. Ngapvo djao. Hada renge chef du gouvernement, ani SGG, secrétaire général du gouvernement, yende ugérer maministre. Hanya mnomme premier ministre, voilà, il a mnomme premier ministre. Sha kadjavumbuwa ila dzina kawi premier ministre. Kwamba ende wagérer maministre. Unu apvo ngo pvondze. She ugérer ya Fatuhu pia. Apvo ngo pvondze. She ugérer le jeshi de mwana helu wola. Unu utswata commandant de la, katsi commandant de la gendarmerie. Commandant de la gendarmerie de la Grande Comore. Parce que pvanu nyi welewa nayi. Ngapvo commandant de la gendarmerie waheze ili, ngapvo wa Ndzuwani, ngapvo wa Mwali, ngapvo commandant de la gendarmerie pia. Ngapvo chef d'état-major. Sha wao pia ngwa mafoto. Ze ndrongo pia ngazo rumishao na Lukmani. Wende wa torture wandru, wende urumo majeshi wende iho, wende wa torture wandru, wende ufanya msadjadja uwo. Pvaya mu politiki, de mwana hahe, mwana mme, Fatuhu, yende urumio politiki, yende yarenge wadjomba hahe wao, no wabaya hahe wao, yawanyamisa tsongore ma mbuda budu fidjo. Dja wana watiti. Auna temba CRC iyo rangu. Ils sont là, mais sha wo mafoto. CRC mtsongo isha iyo. Ke décision ngedjilalo na Fatuhu. Au Ambari. Izo ngwarambia wasi. Wakaya waroha. Ze décision pia ifo zila wali na Fatuhu, Lukmani, na Ambari, enge na Azali. Lale mana Azali anaoneka le plein pouvoir. Sha izo ngwadiwazao zinu zidjiriyo à l'extérieur, à l'international, ya ukaya madictateur pia, washute nayi. Kweli ngawatsuko, kweli ngawatsuko kana tswamba. Sera la madzi, ngamdjo swamiye terme. Lidjo ka ukapvo maudu lidje. Eka pvaroha, eziyo iroha. Sera la madzi, udjo twabiya mbiya zia lizifa, ngutsuko djo ngapvo suluhu, na rimrentsi ba djau, djau, djau. Karina urécupérer mapesa hatru. Kwana hukumu yo zitrendwa zi wazifanya. Même hata wadjo pvondze hunu lazima wadungwa. Eka watawa zia mamali zahao, ze nyumba zahao, pia nazirengwa. Katunge djo unika leso, mwana mumbla bimba Komori. Kakapvatsi ngamwona ze hukuma zaka udjiriya wanu wambao wa citoyenneté na mafitsi wao pia. Wallahi ni Kur'ani, amlapvo na mswahafu. Engizi na sikanungo za kweli. Watsimbi kufuru entsi. Tsidjwandza wahukumulwa. Namna ike exemplaire ka maudu. Iyo djodja yapvo, ya tsiprofata biya bidjizwa ngamize ntsi hatru haradji za dingoni. Zo katsi djibiwa, ani ndeze ntsi zapvira, reza Sambi, reza Ikililu. Inge wala wao, sirikali inu ika kweli. Pvaka mahakama kweli. Watundwa za kweli, mapesa ka kweli wahiba, wadétourné wangamize ntsi. Wanikwa punition. Tsi question ya kanga tsongorwa ya mahakama, ya wajuge za kweli. Tsi ni mahakama ya kaupvira ya juzi la Sambi na tsi nyando pvira mahakama ya ndrabo, batani, tsi bro, na ntsavu. Sha mwa mahakama kweli. Basi kama udu, lisera la madzi. Ngamdjo swamihi mi kalima banga mina usi wakati. Lidjo dja ya mgali ruma wentsi. Yasinyamba, ndi namna ntsi hatru kokaya. Azali katsaha izo. Namtsidiwaze. Azali katsina pitié, de namro. Il rigole pas avec personne. Katsu rigole de namro. Uye ngutsurwari, ye katsina temba la, ngutsoba kanga mhukumu, na mumfunge, na mumuwe, na mumtorture, na kia en exil, yo de hukuma ya irenga. Sha, iyo djo dja yapvo na hukumu za kweli. Ya hukumulwa ze meurtre zafanyiwa, tout ze uchafu. Ze vote, ze vote, ze twabiya mbiya zalifanya, ilanga kaya, ila hafanya uchafu lazima hukumulwa. Parce que harenge nvu za Wakomori, hazifanya, hazirwaria. Ze nomination za ndrabo, ze twabiya mbi zafanya, mali yangamiziwa, ze voyage zifanya, tout ça lazima ufanya ze compte. Reka ze meurtre, reka ze arrestation arbitraire zafanyiwa, mwe ze manifestation, reka ze, mno baindra, wandru wantsi za résidence surveillée, ze twabiya izo pia lazima hukumulwa. Avec sévérité, ni watsukaya, wadjira iswa saya, hadja ziredjeza. Parce que abele zo, mwambie nge zo redjeza ntsi. Eux, ils s'en fichent. Tsi lo ketso mwambia midjini yanyu, isi, bala Sambi, bala Ikililu, wafanya djawa. Ah, ah. Midjini yanyu, umidjini na mwelewe ndro. Wao kwatsina pitié ya ntsi. Ils sont pas là pour vous. Ils sont là pour vous manipuler. Parce que ngwandzo wakentsi harumwa ezi. Ngwandzo wakentsi harumwa ezi, apvo ngwadjo dja manipuler, na manipuler nindri. Magoma, mapesa, na nomination midjini hanyu, na nomination mafitsi, na mrenge wana watsanu hunu. Yapvo yo nde maesha hanyu. Yo nde maesha ya mlindao ni maha na maha, ndika pvanu mwa mwana maulu afanya 2 ans, hau ndri na basi, basi, apvo maesha ya midjini hanyu yafanyiwa. Yo hambwa manipulation. Ça s'appelle dictateur. Yo urumia mapesa ili ya menyeze conscience. Ya latso wakati. Yesu ndo unda wana ndrongo yefanya na zila sujet. Ngamwangalia pvayi, ze sujet zilio. La manipulation. Ngapvo sujet ya batani zituka udjiri za vote. Basi apva harde ribulwa sujet, webua mweze réseaux, ngotwisha ondro waili washindanao. Fundi Fahari na Abdallah Agwa. Ani, eze sujet za Komori zilio pia. Tabu za mwenje, mahakama. Twabia mbi zidjiriyo, sha ngotsonda ushiya, Abdallah hamba, Fahari fundi Stade hamba, hamba pvo, izo ndizo kwa avancer yentsi, au ndizo kwa shinda zitowa Azali. Ngamwona ukaya wandru pia wamanipulewa. Wandru wandjia mweze piège. Apvo ngotsonda waishiya wandru wakentsi, waishiya débat za wandru washindanao, we mbaba waka djau, we kudjasoma, we usomo, djau, djau, donc wandru walatsao eta, ule ukantsi pvwadzima. Inde nalungwa baka e opposition, no wandru waremao ezi, wa ezi direct. Des fois, je trouve ça un peu, ngizo ntsesa swafu. Mi nedja pvanu mdjua ba sujet ya Azali, parce que wo nde wangamizi ntsi yahangu, wo nde ntsi yahangu dingoni. Tsina udja nkentsi pvanu na Bekari ndo pvani vumbua, ni mdjibu, na izo pia. Parce que ula ngwandzo nilatse eta hangu. Ngamwona we filmu ipvira pvanu. E mndru djo katsa katsa nivumbue, ula ngwandzo nilatse eta hangu. Même ate mwana Mabadru, kufa la voix du peuple. Kamdja paro katsa ndo usha ndo djibu mandri ni kala pizwa yo hawadja udja. Parce que ngudjo ka ula mndru wandzo amredjeze dingoni. Mndru wandzo ka wabwe débat, wabwe shindana. Tsizamba juzi kaya hadisi ya Fahari inu na Agwa, unu utoto swafi upvira pvanu. Ani utoto, za akili ama, kontsu djongo zifikiri namnadje, waketso tsuka tso tsola pizana no pulana na magozi hata, arowa ondro wana umbwana ndzima. Wambilwa waziye. Sha ina ambwa waziye kutsoda hendjeza. Epvo ngaridjomba kisiko walona uwezo sawa nasi, randzo kunga randzo eziniro. Riwaeleza. Hata ngazitukizao. Tsueleza wandru ko ngona ankili ngo maduhazi, kaina mzieze ndrongo zinu, ba wanga mnike pouvoir mvu. Mbuli wanawashe wa, kamweze TikTok wadoshindana no were mana iho, wanawashe, izo ndizo djoshinda wadoshindana, wanawashe, sha nyi wandru wa politique. Mwamba ngamwona mbwana ndzima. Wena mtsu dja towa siri, ili mapesa, 3000, 4000, mi djuwa djao, mi tsifanya djao, we uka djao, mbaba waka djao, mdzadze waka djao, we gambe, we bwidzi, we djao, we kudjasoma, we usoma. Kisa ka ufanyishi wa Komori. Déjà wa Komori ngwatukiwao ne mahadisi yao. Ngwarambiyao marengweni. Kawala watoto watiti. Je trouve ça vraiment que zintabisha roho yangu. Ngwandru ngwaona débat ya hundra solution ya ntsi yahatru. Iredjeze sharafa shahao, iredjeze nde. Pvanga pvo ndima mketa mtsu shindana na mwana watiti. Kapvutsu kazorisa. Wandru waili rawaeleza. Mi ndjakaza ndjia mweze débat zahao izo ndani sha tellement wakati ngamweleze video. Ngamtabuke pvanu wandru ngwafikiri wendi pvanu. Ze sujet zahatru nazo ka heli inu. Za hundra solution harumwa entsi. Sha tsi sujet kara Abdallah la pizza, pvangu Abdallah Farah la, ana kubwa débat, wana sikona kubwa débat, apvo ndizo basi. Wandru wadiwaza, Azali ya nyongo ntsi ya doenda. À chaque fois lo vote, à chaque fois lo kutsuka wana wandru waili washinda wado pvendza. Parce que kartsu ndo manipuler, kartsu dju. Wewe Fahari ngwambo ka Abdallah manipuler. Mlawe, ya bizwa ndzao, ba wewe, Abdallah ngwambo Farah la pabaraje. Mlawe, udunge bwe komba yao. Sha kotsona mndru adja fanya sujet, atsuka tatso vumbo mwananya, na pvala mwananya opposition, pvala paro kantsi nde na hewa mba ndrongo za politiki, hauza pvira nayi, harumwa ye opposition, ya pakadja kentsi pvana zile, zo Komori lindao. Pvanu Komori ngwatsungo uru muna, ngwatsungo una opposition makaseti. Komori kwatsulindia izo. Ngwalinda mndru mwandike solution, mndru ka utowe bwana wenda, au mndru ka ukana mna entsi ya avance. Sha mndru abaleze problème zatru dja zambe, pvanu problème ngumana nde na ula ya dja zambe, ula nguvura nde no la dja zambe, waparo ka réunion ya dja ula haki, apa potolo mapesa, paka dje masiri pvanu. Il y a des choses ko wandru bakaya, wandru no tsi ma responsable. Wandru kwa kono mona ni ma responsable. Kono mona ni ma crédible hata. Mwambilwa mziye mshindana kado ndzima aya na zizi seba. Sha tous les jours zo bwa video, ritso parisa, otso towa. Ula ngutso towa aya, ula towa rini, ula towa aya, ula gwa Abdallah, towa, ata tsende ya matsabu, wandru kwa kutsunguna ma filmu mbili zifanyiwao. Épisode 1, épisode 2, épisode 3, épisode 2 ya Fahari, épisode 2 ya Biala. Karatsi ba pvanu, wo utoto rifanya. Nyi ndo, tsudjuwa kanyisa wanami, au si, yo ngapvo wangu yapvo, sha utoto. Tsuka ma débat ndzima. Débat ndzima, ndo tsulapvizana, no pvulana magozi, no pvulana sheo. Mwarantsi. Ba pvanu yashinda mdjufumu, nde adaza. Pvanu na mndru ashinda mdjufumu nde adaza. Tsina udjana ni mdjufumu nde adaze. Ani ni mdjibu. Amdjuka mdjibu ni mabeli. Kadonga pviri kola pizio. Tsiko présidence. Tsidelo, ami utru wa ntsahaya, ami djao, mi titija. Tsikazuza ndrabo pia, ezi parosha tsi djama tsidja, yo ndjo kondipva Mnyezi Mungu. Kami utru wa ntsahaya, au mi mwidzi, au djo ka udja ndani dje Mnyezi Mungu. Mndru andzo andénigrer. Kana uhe, kana uri au djama zere zona andénigrer. Waka période wanasho hangu, wadungwa wapasuliwa, walapiziwa mwe ze réseaux zinu watalemewa. Tsizo katsi djo dja tsihimi. Tsi wala, tsilapize mndru tsifanya ma mimi ndjazalwa. Au mi ndjahana mastehi, sha ntsudaza. Shono katsi nde malezi hangu. Amna shina nda mi na mndru tsibale. Nimrende, kahamba hata alemewa, wa, yashukuru alemewa. Ya mshindano ndami, usuki mtsuko na djibwiri. Apvo ngamna djisise niveau. Apvo mimi ngamna djisise niveau. Kamna kentsi nami na mndru wa kufuru. Mndru shindana ndami naye. Apvo mimi ndo djisise niveau. Eba ne différence ya mndru apvira likoli na mndru atsupvira ndiyo. Ka, e mndru atsupvira likoli yeka, ina za djo wanywa djo supulilia, au par exemple, ina, ngudo djo dja mwe réseaux zinu, yambe izo yandzao, yalapize yatowe kufuru. Na mndru apvira likoli yo katsa réfléchisse. Hau yapvira shioni, yo katsa ba. Pvanu zidwa, ezidjao na baadji ndji zidwa zindji za kufuru. Donc, kamwe ngwandzo uramene harumwa twabia mbi, uko kuwetsi nizo, ya uprovoquer undjiye mndru tawa. Parce que yapvo ngodwa ndjia mwa piège, undjia mwa ndrongo zitso za haho. Malezi yanu ndo malaoni hatru. Ena mndru hahundre fi, edini yahahe. Pvanu wakati mndru tonda kauna wandzani, ukana ankili, wandzani ndo utowa ankili. Sha mndru ndo tsahe mabeya, apvo ko ngwadjo utriya na ankili. Mimi mabeya yangu la plupart, ngami ni mabani yangu, sha mutsaho ndo ko ngwadjo utriya ankili. Kati na udjo kena wa mautu, ndikena maha 14, udja maha 25, nifanye utoto, nidje nikena maha 40, nifanye, nakena mabeya, ko ngwadjo nipveha mwa ndrongo za batani. Surtout tsi wandru rihamwe ze réseaux, randzo riwane, sisi ma journalistes, sisi ma experts, sha ngatsongo habe mabi ritukiwao, ngaramba utukivu, upvira harumwa ntsi yahatru. Sha leo tsina ba ngariwano bwana ya utowa utukivu, ya utowa dictateur, ya utowa ndrini, ngaderi ndjia, raliso djimenya, pvaparo kareniyo, ula renge 100 euros, pvaparo kareniyo, ula na badjau, izo tsi ndrongo za udja mrambe pvanu. Na pvake limite. Adi pvanu pvo kama ilikuwa mbwa limite. Yo mbwa diplomatie. Mndru ya enese. Kati yo eka uya mwe ze réseaux, wanu ngwadjo ona rembo responsable. Sha eka ina ndrongo, uya mafitsi waka washindana na mndru. Aba, no, pvala, apvo ngodjo pvanu, ngodjo djimenye ila image yaho, wandru kwana waamini ka kweli, la de mbwana uwanao, pvanu wasaudo rambiya, ipvala wandru wahaya mwe ze, wanandili, wana kwatsa wadjulwa. Au kaudo ukweli wendji, kwadjaka ndiso ya mwe ze réseaux zinu, parce que ngwandzo mwadja ula haki, au kandza wadjulwa. Ili wapvira ndziani ando pvitsola. Ando pvitsola, ama udjibiwa, kamwe ando pvitsola. Yo kena ka unika djaradja, kena ka ukawe milliardaire. Sha iyo namna pvoko si ngaremwe wane bwana. Haina mndru nge telefoni, hayi wandru wangaliyao, wazo pia djudju wafanya, haina mndru afanye direct. Sha uzo tsi za wafilisha. Haina mndru ngena passion yahahe, ngapvo mafleur, ngapvo watru ya Kur'ani, ngapvo watru ya djarasa, ngapvo watru ya udja. Sha, ngapvo ya politique. Mimi utra politique. Amwe page yangu, tsifanya humour. Comores Info, mi udja tsifanya politique. Amwe page yangu, tsifanya humour, wakati tsifanya politique mbapvi. Sha pva politique, mi udja pvanu. Donc, tsina udja nikentsi pvanu mapvuna banga momo ufanya politique, nireme Azali. Ndje nikentsi ama nireme na Fahari hata, yo tsi zo Komoro lindi yao. Kwatsa djuzo akabila, bibi yanambia. Ayi, ngatsungula ka utoto. Wandru wandzo wafanye buzz. Yo buzz ndizo wandru watsu, bo, mimi sina uzambo, wandru wendji ngwazambao. Ke pvanu wandru watsu banga wana mwa, mbwana ya haki, ya djaula haki. Wandru pasa wandru waili watsu kupula ne zitswa. Wandru barungwa wana wa djaula ndzima. Tuku. Ile libana bakaya wakati, eka chaque fois mngwandzo yahe harumwa ze média zinu, kuna kutsina sujet, apvo ngudjo djundra wandiso déraper. Donc, ze direct zindji zila, Ngesungezao kutsina ta sujet, ngo obligé udje utunge sujet no utsoheya. Iyo lisongeza wandru watsorini, watsoone wandru ma sérieux. E opposition ilo Komori, ngamulishata nga opposition ya Komori, ngwari position unie, unie. Wo kwadjishwa tsahao. Tous les jours, we hadayoni Azali, wamba kawarenge leçon. Sha pvo ngo maudu ngwadjo répéter les mêmes erreurs. Ngwafanya voti. Ngwadjuwa uka ze voti zinu, qu'il pleut, qu'il neige, ngazidjo ufa wandru, ngwadjo rendadje, sha ifa fatuhu ya ki président de l'Assemblée. Mwende mwadjitabishe mrende. Pourquoi ? Na mwende mwambie communauté internationale kartsu rendadje. Yo nde mana kwa Komori ngwatsungwa nyina ndrabo. Pvanu mana opposition za Yusufu na wao na pia ze wanazidja na wao pia walo pvwadzima. Haripo opposition ini. Wakomori wamba uka nyina ndrabo. Parce que ngamdjuwao ze twabiya zitsoka udjiri. Ngamdjuwao. Mona mwe ze présidentielles za 2019, mone za juzi. Ngamrudi mwende mwambe ngamwafanya les mêmes erreurs, les mêmes bêtises. Apvo nde mana kwa Komori wamba uka nyi makaseti. Kamtsudjuwa sho mtsahao. Ifanye ale dire la communauté internationale mfanye ndini ukaya e opposition ketsuhenda mavoti. Pvoko reka mwende, reka ngamdjenda, Azali ngwandzo anike mwana hahe président de l'Assemblée. Na Mbuli yaremele kumbi lahahe. Sha pvo ngamnasa wandru bo Kiki, bo Tsidjinda wapvi pia, mwende yapvo, mwende mwafanye ze semblant iyo, mumnike Azali nvu. Kiki uri nvu, par exemple, Ndzuwani na iwo pia, ufanye ze djitihadi za. Uye za shinda Azali. Harenge ze nvu za, makiasi za nvu. Parce que ngena CENI, e mndru yaza kate président wa CENI akaufete victoire ya CRC. Na yende ule apvo pvapvo, galia, pvanu wamba ka koninga, mtsumu mafikira mlo nayo. Handani mkaubidi mtrende mdjayi, tsuka voti. Na tolwa yapvo rangu président wa CENI. Na mwambie communauté internationale, ka kweli ngwandzo wapvire voti zake. Na mtowe Cour suprême ya uvundo iyo. Na mtowe CENI ya uvundo iyo. Et puis, wo Idrisi watsike yapvo. Ndiwo zo zafanya Idrisi. E undru wa Mbuli yarese voti tsena. Kamna ukana ta sasweri. Kamna ukana ta sasweri yapvo. Ngwadjo urenga masasweri wahao, hao wahule, uchafu. Ngamdjuka ngamdru wapvidji uchafu. Bo mze. Yo hama mdru udjo ka nguremewa, e mdrumshe. Sha ngwandzo afanye, yadu mtamani ya mafleur na magari na fidjo. Na ngudjo ka nguremewa. Ba nyi mtamani mwanamshe wa magari hata mulie villa, ngudjo uremewa hata ulemewe. Apvo katsutsaha. Mdru trawa. Ngamdjo uone système ya mdrumshe. Eka katsutsaha. Mtamani magari, mtamani ze jet privé, kana utsaha. Udjo uremewa. Nyinyi wa opposition nganyama ndeheliyo, nganyama masusu. Msumwelewani. Leo ngamdjuwa ko utabiya mbi zidjo ufanyiwa mweze voti izo. Kamwonda opposition ini na tsohenda baba wati djudju, il faut mure o argument. Na argument zaidi. Maruka mdjuko djo mketsi mlo katsi. Juzi watoto wala. Wende waulwa, wafungwa, watabisha, wakauwania le twaifa, parce que wadjo wakawapviri voti zake. Kawatsa ta upoza mdzima djuwa yamba kaya, awana wanu sidera waruma udja pia mwarenge engagement, mwatsoenesa. Ila mwa décevé tsena. Donc, zitwabiya mfanyao, kamtsina ta djira. Nyi opposition, pvao wandru walwa mwe opposition, walwa mwe ze média, ndo mwana kamba kutsudjo tushwa tsahawa. Ola ya dhwani, ola. Ola dhwani, ola mdru Azali. Pvala ola tsi mdru Azali. Ola dja, dja. Ani, mafikira pia tsolenda mweze rezo takati mdru katsi ngale. Pvala nunga una nkili. Ola nge Azali, ola katsi Azali. Pvala mdjala kwa ola ruma. Ola pitsi. Pvala djau. Pvala ola fanye djau. Pvala ola djau. Pvala ndizo sizo kumro lindi yao. Tsitsaha wandru wendji wadja ula haki wao, parce que ntsona ma ndrongo zao za kitoto. Za kitoto? Parce que, ko katsi ndo katsi ni discuter na mi na mndru ko, ya nkili ya hingi kitoto. Wandru wa ze réseaux sociaux, wakamwe Place de la République, pvala ngwadjo djambi, pvala kuketsi na pvala ngwesho mndru utowa discours. Kwishiya, pvala ngwadjo ambi, katwishe discours yambwao. E namna ritoko ufanya undru djau laki. Kwishiya, pvala ula katsi ndasi. Kwishiya mwamba, oh, sha nipveha pvanu. Sha nipveha pvanu, ndje nishe, ezambwao, ne namna ritoko utowa dictature lo Komori. Zebro katsi we bari pvala katsi ndasi, ula djau djau. Non, non, non. Yo affaire ya hone peni. Saki, yo nde ya tuye, idja ula haki. Unafiki mwindji, ndrabo zindji, na utowa siri za ndani zahao. Parce que nde pvatsu twabiya iko udjiri. Wapviri madjilisi, wahundru tsidjira alikadha, mapesa yahundriha. Ze problème zakaya ondani mwanyu, ibidi mzirégler. Entre vous. Mais na mndru abwe abwe ze média, direct, ngwandzo afanye hindri, mndru kwa bwa buzz. Yo ndrongo za siri za hanyu. Pvala ngamnikawo e pouvoir, mvu. Wanu ma ennemi wanyu. Ma opposant wanyu. Tsizeleza no lizeleza, kipvanga rituko ndjankilindi. Sha, wana telefoni, wana washindi wandru, na mukto dja pvanu, atowa aya za haye, ula adja atowa discours za kihaye, ula adja ema expert, wadja na mndru amba expert wahaye, hena mndru hadja kantsa pvwani ya ola, hena mndru hadja amba, ani hau kamkomora mwadhwana, yede wandani. Pvala lala siwa, pvala mbaba mbese pvala katsinda si, ngamnafanye direct, ntsomvubwa mbaba hata ba. Parce que wala tsiparo kama djilisini, par exemple, tsiono mndru wa CRC, tsimwambia bonjour, au tsiono mndru wa ezi, tsimwambia bonjour. Ah, pvala katsinda si, pvala djau, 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 pvala tcho, tcho, tcho. Ani, utoto ndo wangamiza ye opposition, inde matunga ya Azali ba harange mvu ngwendo. Parce que katsina adversaire, Azali kuzo ka Azali, haile waka adversaire mdzima, sérieux, yadjo shinda ya mpuse ndo, Sambi, inde mana mrenga mtraye mwihazi nkudu, haile waka zinu pia zinu kaseti, ya mubuli wa dua hamba basi. Wakwatsina djira, kwadjo tourner djau hata, shangu djoke poza wahe, mwendza ankili, yadjo shinda mtowe. Haki politiki, Sambi. Inde mana mrenga yapvo ya mihadja zinkudu. Na pvo ngamdjo profiter yapvo ni Sambi. Ngamdjo zamba, ya hadisi iyo, parce que wandru warengo ya hadisi ya Sambi inu, waifanya mamzaha. Ça fait 8 ans. Azali harenge Sambi ya mrende kaya shinu inyama. Wahambu nganyapvo pia. Wamtsudje nganyapvo pia. E famille ya Azali nganyapvo pia. Wangazidja nganyapvo pia. Wakomori pia nganyapvo. Ngamwona ze twabia Azali yafanyao Sambi. Nyinyi nganyi hunu kamtsudjo zizo mfanyao. Hamfanya humiliation, hamkaza ndrabo, hamtorture, hamafaiblisse moralement, physiquement, hamtsambaza ne famille yahe, no wana wahe. Personne, on doit dire ça. 8 ans. Namrambiye, mndru yaparo fanye maha iyo, même mndru ya détourner mali ya daula. Yaparo fanye maha ya Sambi yafanyiwayo. Mwangalie torture morale yamfanyiyao. Nyinyi nganyi hunu ngamwambao Sambi hari nge harumwa nyumba, harumwa nyumba yahahe tranquille. Kamtsudjuwa zidjiri homoni. Mi ngapvo ndrongo zindji nakaudja neleziwa après nizidjuwa. Homoni mwa nyumba ila, Sambi il a pas droit télé, ni téléphone, ni ye nyumba yahe kamili. Kangudjo ndjo chambre hunu yende hula, yende hula. Habalilwa pied miwango. Apvuruzwa mba godjoro iho djamba mndru tsi hindru. Mashelebo wa Komori. Pvapvo ngarizambao pvanu. Ka e twabia iyo Azali yafanyao Sambi, maudu ka Azali ngufanyiwayo, ngutsozwa ajabu, hata mbembe se ngudjo remo ndziani. Na ze video ngasinazo. Mtsambe maudu. Azali ngutsozwa adabu. Hau Azali ngudhulumiwa. Ngamwona, nganyi yapvo. Pvanu wamba ukaya urenda na ikazi yenshi. Ndo katsuka na inudia sha mwana, mwa mndru na mndru. Mndru amangamize maesha yahe hata natso hufa. Hasibabu politique, hasibabu kama pouvoir. Nganyi yapvo bo wa Komori. Engeri karambwa Sambi hafungwa, hau hahukumulwa. Heshi itrendwa ridjuwa ka trendwa yashifanya. Ko yadjo ima pvanu yambe kaya Sambi ngudhulumiwa. Mekena ukiri kale Azali yatsuruma juge Omari, yamnike mapesa, yambe ka ngudjo kwenda fanya haja yaho, bo juge Omari, yamunike ngudjo mtswa mugaranti ka ngudjo fanya haja yaho, 3 mois après, 6 mois après, ngudjo afunge mndru woyi. Nganyi yapvo bo wa Komori, ngarimwambia wanu. Famille ya Azali, wa Mtsudje, wa Hambu, wa Ngazidja, wa Mwali, wa Ndzuwani. Vous êtes là, ngamwonao ye namna acharnement Azali ya, ne humiliation, ne torture yafanyia Sambi. Vous savez que depuis 8 ans, Sambi kadjaona mwana, bedje kaende mdzima ulo Komori kaenda mbaba ashadua nahe pia. Apvo dangali mwana hahe. Yakana maha minga? Ngamdjuwao. Asoba mwana hahe yakana maha 8. Apvo pva ngena 16 ans. Ngena maha 16. Kadjaona mbaba hahe. Narambe mwana hahe mdzima yakana maha 10. Apvo pva ngena maha 18 kadjaona mbaba hahe. Engamdjuwao kaya kanga ngudjaona mwana, e hamu mrako kani. Est-ce que vous trouvez ça normal ? Ze twabiya Azali, kamtsu continuer linu, mtsu mtabishe bwana we hata, parce que opposant wangu ni mwenesi, car je suis un militaire. Est-ce que vous trouvez ça normal ? Ka politique yende hata mwiso ikawa, anya mtsu huwa ufe. Est-ce que maudu ze Houmed Msaidié wavuka 2006 ? Ne ze tsidjize wao piya, walo yapvo ze Belu na wao piya. Maudu eka wandru wawadja warengwa kwa torture waliyo. Est-ce que nyi wa Fomboni ka Belu warengwa ngamdjo shinda ngamdjo hawa wa Mbadjini ngamdjo ika mwambe ka mwana ngudhulumiwa ? Est-ce que nyi wa Hambu ngamdjo ka udja hau nyi wa région ya Houmed Msaidié Mbude, ngamdjo ka udja mwambe ka Houmed Msaidié ngudhulumiwa ? Mana mdjiwaza ka Houmed Msaidié paro fanya bêtise afungwa. Siku akaufungulwa akautolwa magoma. Tola Albadru. Na mwishile, mana ndo wakamba kaya inu mfuna mbe. Nderifunga opvanu. Tuku ngwadjuwa izo warendao, wakomori ngwadjuwao. Au kakati mahakama yahenda, kapvatsi yao isha ndrongo. Kawatolwa preuve kata zinu hibi. Juge Omar Mwimwa hakinikwa mapesa sterehi, hanikwa sterehi. Mwana ngamdjo suti nzambe parce que umoro ya madami. Sina utsandzi djwe kama ulu tsele Komori na babu mbaba la unipwashe wa unlapiza. Udo ukweli, mtutso mwambia ka udo ukweli bo Juge Omar. Unanya mbali, unwandzani mbali. Kapvatsi ka wandzani wa, kapvatsi ka mwandzani, ulade mhu wangu mwana na mamoroni. Numstehi, unistehi, sha mtsu wabeze kweli. Kahulwa. Na maudu ngedjo kajali yahe. Mimi Muhamadi mwanama. Ralamba ndzima. Ngia fatwa biya jaza tsuno baka no, shile maudu yaho. Tsudjo ufungwa. Na rudweshe leo mwiso ba Komori. Ba urenda na itsi zo kazi yenshi. Wanu wa, Azali ngutsi ha diviser wanu ramangalia, diviser mi emalaho. Ngapvo wanashe wangu watsu subutu wanipara wa Messenger. Parce que ngapvo walo karibu na Azali na yo piya. Wadjivuru nami, ari stili zila, rangari ele ekutu, tsidji mafitsi batani, mafitsi ya. Ngapvo mazimidji wangu watsu ndrongoza. Ngapvo wandzani wangu watsu ndrongoza. La preuve, amtosiri pvanu, ya mndru namsaidia, na mamdjo djifahari. Wandru waili, wandru wa kwa tsabu tswani na mi tsiwasaidia. Ngamniona ili nsa tsiwasaidia. 2006, wakati Sambi yadjo pouvoir. Na pvala yondri ya katsikatsi roha, tsika Egypte, tsiredjeyi, Sambi yadja hundru pvala, tsiredjeyi présidence. Parce que kati ya ze campagne, tsika ushangiria Sambi. Feka ngamdjuwa ka djina dha mdjomba wangu ka vice-président, tsika umshangiria. Hundru wa hundru. Apvo ngamdjuwa kakapvo, tsika na mdjomba ka vice-président, tsikana na président na kamfanyia ze video yakaudjibiwa, ridja présidence, apvo ngarudjo ka apvo ngasamwa. Mi tsika uhenda attaque ndjaka utsaha politique. Au ka mimi ndja paro andza politique, politique ntsika undjia ze twabiya mbi naziona zela zifanya pvahengu. Sha mimi hale tsika ona ka wandru wa politique, wandru wa ndrabo piya. C'est déjà wandru wanafiki. Wadjuka capable wakale ne mndru ile maudu watsike dayo naye. Mono kanga mona kanga wandru kama Mamadou djana kwatsi ndaye. Kwatsa djuzi mndru Mamadou, ngapvo waka Sambi djana, ngwadona Azali, wadiwaza Sambi, ze ndjema warenda. Donc, yo nde namna ya politique, wandru washamfu. Wao mala wandru makabema. Wara waswili pvala, ngapvo wandru wa balaraji. Kwa wandru wa babu wadjuwa renge ze ntsi, sha ngapvo balaraji, wakandza wadjuwa dibiye. Contre CRC. Waka mwanama wa shintsu djino, ba Sedjali. Konge conseiller en communication. Il était là, je travaillais avec lui, c'est mwanadamu, mastehi, kuishiliana, mwandzani wangu, mhu wangu, wakati na mbaba ya zaya, mbaba yangu, wo Mtsudjini. Si unukawe mndru, mwendza akili, respectueux, yadjuwa hazi, hakandza rarilwa, yatolwa hazini ula Beit Salam. Apvo, Mtsudji djaziza, sha tsiwana, tsiwana, tsiwana ta tsitolwa. Tsaka utsaha madirecteur wa uzo dosoni mwa président waye, Sambi. Président mndru ula, ula damini yarika ufanya hazi pvanu, rika ushiliana ndro, ile yo udjuwe hazi. Au ka mimi, tsika ufanya mina hazi wandru wendji, tsika udjuwa ngapvo wandru wamenyefu, ngapvo wandru ko handze hazi. Tsika una ke mndru akandze hazi. Tsiwana. Na yakandza tolwa, pvanu mi wa, ndini wa conseiller en communication, mndru djina. Ayi chargé de la communication. Tsiwana. Naye pvala ngwandzo atolwa, ula madirecteur, ilo, piya il faut atolwa. Tsiwana, tsamba il faut bwana yake ntsi pvanu. Tsiwana président ka ngwandzo yazikiri, ande bwana, il faut ke pvanu mi naye. Tsamba mdjo, ende hata président nishiliya. Tsamba kaka ngwandzo rifanye hazi ndjema, nyentsize sajali woyi. Ba wanu ngwamremao, sha woyi technicien. Amshinda rishililwa enda mi naye mwazi. Alhamdulillah, ngi yapvo hata djo ndo Azali wa wayi. Ba yani bloqué. Katsanioni. Na mdjo kenga karate wakati wo, ntsuta kadjuka redjea pvahanu. Adjuka kamala undru djina wapashiya onde, sha tsiwana. Fanye mbapvi za hangu. Siku mindja kautsandjuwe kaidja, sha tsikaona kaya, ye hazi raka ufanya mi naye, ika sawa, ika ulingana. Wode wandani. Marehemu mhuu wangu Ben Abdou. Marehemu mhuu wangu Ben Abdou. Wakati wa hadja. Tezi hadja. Hatulwa makulu ariho. Hakaudharaulwa ni wandru. Wala wahadja mwezi, wandzo mndru ariye, wamdharau, wamtsoze adabu. Ntsona kawaida mhuu wangu tsena wa Shimoroni. Tsuka utsaha juste atsostehilwa. Ndjatsitria barrage. Zo kweli, tsina wahana. Kaya, ya tsirarilwa. Yo affaire hao kwa nommé mndru directeur, yo ma ministre, yo pia. Sha tsuka utsaha mhuu wangu astehilwa basi. Mbazi ya ki journaliste. Kweli wapvana wakati la mwendini wakaufanya campagne contre Sambi. Waka, nena ba kama journaliste na wanu, mndru utawa, ndrongo za uka, kairi ufanya zaho, basi utawe. Wandru wa politiki wanu. Tsino djafishe na ndrongo kadha. Ba nyi uone za mwiso. Wandru wao kudja rudja fanya umezi. Wadufaria. Zezi. Tsiwana. Hata mimi. Apvo kamza bondro. Mimi nafanye badge. Laissez-passer. Dami wami. Yo kedjafanywa ni Sambi, kedjafanywa ni mndru, mi nde nafanya laissez-passer communication. Na nambia directeur ukaya mndru woyi lazima kena laissez-passer, ndo tso Beit Salam. Rifanya hazi na mi naye no wa ORTC. Rifanye badge, remwa le présidence de l'Union, laissez-passer, Ben Abdou, à la présidence. Akaundje namna ndzao. Yo dami wami ze nvu zahangu. Tsiwana, tsunuka, tsinu mvumbo usoni mwa président, hata hadja no ma directeur de, tsidjuwa télévision. Tsifanye mbapvi hangu. Sha, ena mndru yufanye mbapvi ya kushinda. Mina mi ndjaka ma corruption, wala ushamfu, na, sha tsika utsaha mndru kunga dushinda yafanye hazi. Tusumi tsikana hazi, naka udufanya nenda Ndzuwani, Mwali, à l'extérieur, tsika udja nenika, Ben Abdou hazi yefanya. Yenika wala faut traiter ze sujet. Tsika ulwa ka, bon, mndru wenga rushinda rifanye hazi, wati, mi tsika ma question ya hazi. Tsika ndaka ma question za uiba mapesa, za ushamfu na mafitsi. Mi tsika ndze hazi. Sambi shahidi wahangu, mi toujours nde hazi. Na ndrongo nko mwambia hazi. Tsi ufitina, wala tsi utsaha mapesa. Sha hazi, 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 hazi. Ike ndjema. Tsi nde radja raka Beit Salam City. Wakati nadja, raka udja ri améliorer, rifanye, rimoderniser. C'était pas comme avant. Ridja rimoderniser. Tsidja Beit Salam mwe site, ridja rimoderniser, ikana site ni rwadjina. Tsi ndo wakati walo msadjadja ula batani. Kwa hata mtsona mabanga ridja randise mbaba. Ridja rimoderniser e site ya Beit Salam. Parce que nous, on faisait juste notre travail. Même si ngapvo wasa kwandza wafanye, watre point, wahibe mapesa, mi ndjaka mwa iho. Tsikandza nafanye ndrongo zidjo udjisiza. Parce que sisi mndru wa communication, kama service de la communication, apvo ro lazimu rifanye ndrongo uko, ngedjo enesa ila image ya président na ndrongo zidjo hambwa. Sha tsi ndrongo za ndrabo, au za ufarize, au za utria point, au za iba mapesa. Yo nde hazi yangu, hazi, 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 hazi. Ridja rimoderniser. Au mazayi yo wako Beit Salam yo. Wakauona. Mwauzisa wandru walo watwani. Ye hazi nakaufanya. Mwauzisa wandru wa ORTC ye hazi nakaufanya. ORTC waundru, katwa yezi ya Sambi waundru matériel yindji. Grâce à moi. Parce que wakati renda wa l'extérieur, mi tsoba président. Ndrongo kadha ngedjo saidia ORTC, ndrongo kadha, rika ubwe radio iyo. Usufali Buru wa RCM 13. Na Mar Ben Abdou hafu. Ngapvo na technicien, ko tsina udjuwa ni mvumbwe pvanu. Mo Comores Telecom. Iyo atsoka, wotsi ne ministre, wotsi directeur, wa ndini, dami, baba Alidji, na président direct comme ça, na Ben Abdou wadja wanambia, yisi na Usufali Buru, kwana uzihana, mi nene na neka président projet, pvwatsi kata ministre de l'information azidju. Ya yisi fanyiwa, ya ORTC, rende mbiyo ate ORTC na mweshere bwa Komori. Ikao inogiriwa hunu. Apvo yakaya pvo ndami, mwana makombwa na Swifu, na mwana makombwa Ahmed Djanfari adja prodi, na pvala nando. Sidira kaupvitse ma direct iyo. Wandru waona mwe dunia pour la première fois ORTC. Tsi nde raka ushangiriya Sambi rimwambe ke ORTC ngendao à l'international na Swalihi Mohamed Swalihi woyi, di yaka, orifanye djitihadi zahatru. Mi tsika wapiswa, tsika nomba président ka ezi télévision ngendao à l'international, yapvo vraiment ngaridjo kana sheo na izo piya. Sambi yamba kahena ndrongo idjo tsongeza shi Komori he sheo, ngamdjo appuyer même mapesa yahangu. Sambi ezi ndja kautowa mapesa yaho poshoni. Hamadi ze, endrini yakana bulwa tsidji licence, c'était pour 1 million de shikomori. No atsotowa waye, hamba kamtsa yo trésor, hayatowa, hayanika Ben Abdou na wala ndo kanda walipve. Direct poshoni ya. Saka ripviri pungo za trésor. Kusirika mwa ndrongo za hazi. Kuwalwa pvahanu. Apvo ndapvo ndzo ndredjeye ukaya. Ngapvo wanama, ra wana nkomba ndzima. Nukatsa botsi wa nione ya kipolitiki. Esa, zo question ya filisha. Parce que ngamlonga mno, ngongo wa ulongo wanwao, sha maudu. Wadjuwa ta djo wanila uliya, wanambi pvala, pvala djao, pvala dja, pvala kana pression, pvala. Nuka dumana na mdru pasi wa politique. Djana tsilalikiwa. Ni mdru, na wo mdru wa hezi, swafi, swafi, swafi. Anlalikiwa, aye, dali sandro, vi, fenesi, fi, djo masterehi. Parce que wanu, ubinadamu na politique, ça n'a rien à voir. Ndja mélanger izo, wo mdru koro ushiliana. Na mi wa mremwezi, shaka ngasi pvwadzima, ça n'a rien à voir. Umwanadamu ri wa djuna rangu hale, politique mbali, ngone mwanamshe wangu wa lamba ndzima, ngo wa mwezi iyo, na shemedji wangu. Kina kusongeza karimitsi warongoza. Au none mdru wa, même ata ambassadeur, nungu shamo mde ambassadeur wa Komori wa Farantsa. Reonana na mdru tsolike manye masteya. Sa udja ni mposhe, o, zona, bonjour, bonjour. Sha mwezi ngamdjo rema ze twabiya, zirumishia wezi, e politique yao. Sha tsi ne mwanadamu wa mwili. Je suis pas comme ça. Zini zangamiza we djaula haki parce que warenga ondrongo ya mdru na mdru individuel, wa mélanger na politique. C'est ça qui tue la politique. Ubinadamu mbali, politique mbali. Wandru wao mwambiyoni ukaya, ngapvo wandru ko kati ya mwezi iyo, tsifanya djitihadi hangu, wakona koma technicien. Sha dja tsi parce que wala, kutsi ni fikira wakaniyo. Fikira kaniyo point, na hamba ndrabo, na unisisa ntsini, na unikaza ndrabo. Donc voilà, iyo nde mana raka udja rambi ukaya, zini zahundra wanu ma dictateur Azali bwe matso uone, ezapvira, nezidjilao leo, nezidjo maudu, utsikiriba maudu, zinu zifanyia wandru, ngudjofanyiliwazo, zidjuwe ndro. Kangudjenda wakati, ka communauté internationale ngwadjo uziya, au le jeshi la Komori, liurenge pvaho, liuhukumu, au mahakama Komori. Wao warumao, we hukumu wandru, wandru kaudja hukumu, wao. Izo mwambi uka itarehi ngedjo redachi. Wao warumao wafanyize bêtise. Wandru mahakama wao. Wao wandru kauhima wao hukumu. Le jeshi, waruma wao wandru, wao wandru kaudja maudu wao ufanyize zembi ufanyia wao wandru. Kena tsokiri ka utsokaya yapvo, tsotsimba kufuru, uone wandru, tsofanya mezi, tsuitreya. Kama uli wandru wao, wandru wahaho, wa serse, na tina, wao wandru ka uka ushabe ka uka mwi, sha uka wahara, uzamba. Dao wao, tsi ndasi, sika ribuna, wao wandru ka udjambe ka we mwi. E mahakama wayarenga wayafanya wandru kaudja hukumu wawe. Warenge mali yahaho, warenge ze nyumba, wasezise wana haho, kwana ta hindru wana haho maudu, wandru kayo, kawatsi mndru paro kana Azali na Lukumani, Lukumani ngudjo latsawe, emba udje shaka nuyo, ngudjo rume mba izi iyo, wa mahamidi, ntsudjuwa maudu wa ushawa mwa, zangu wadjo roha, sha, na mndru djo kaya, urenda nayi, zo kazi yenshi. Wakomori, leo fumbili, renge wakati mwindji. Mwenyezi Mungu yadjaaliye ukaya izo ramba pvanu, ngamdjo kaya wadjinga, wadjo urenga eze izo wandzao, si wandze ntsi yahatru, wa farizi, wadjo dja wade, wa tres points. Tsiparo mwambiani kanga mradi ya mbaba hahe, no ya tres points. Ngapvo ya paro mbaka Wakomori warolwa hitswa pia. No Azali yabaki, wo mndru professeur, akotsarenge point, apvo nde mana mwona ukaya zile ze niveau za wandru. Mwenyezi Mungu yadjaaliye, yeke mahala mliyo, nganyi wanono. Mwenyezi Mungu yadjaaliye rone ntsi yahatru, drapeau yahatru ipepeye, yadje namna ipepeye harimwa sport. Naromba Mwenyezi Mungu kaya e drapeau yahatru ipepeye. Djeli na e drapeau yahatru ipepeo harumwa e sport yatrenelwa ne Cœlacanthes. Mwenyezi Mungu adjaliye wandru waonde ze malheur, maudu wafurahi pvao. Mwenyezi Mungu adjaliye wandru wasisa ntsi ye Komori. Watsotsaha wabwe ntsi tswa yoni, waisisao, wasise mahakama, wasise ndrongoo. Mwenyezi Mungu adjaliye wandru wao. Maudu Mwenyezi Mungu yawadjibu heze niya zahao, yawalipve heze niya zahao. Hena mndru yabwelelea shari ye ntsi ya Komori, Mwenyezi Mungu amlipve heze namna yahahe. Haina mndru ushangiriyo omsiho wa ntsini, mana ka ramba msiho wa ntsini, wo nda harumwa ujeshi, wo nda harumwa msomo, wo nda harumwa unono, wo nda harumwa mahakama, mana haina mndru ushangiriyo mu ushamfu. Ba yapvo, wo nge parmi utsango omsiho ntsini wahe Komori. Kamtsi wadjufumu ngamzidjuwao. Ka haina mndru usiso amani kwa mali ya lapitali, ya hala, apvo ngusiso unono. Haina mndru yangamize mahakama ya hukumu ndrabo, pvala ngusiso mahakama. Haina mndru yarenga, ani, uporo iho. Haina mndru. Ça veut dire ka ngwa parmi no wandru warisisao ntsini, sha Mwenyezi Mungu ze djuwa zahatru, ngadjo enda usiku rifurahi. Entsi yahatru ipepeye, dje namna Cœlacanthes ya Komori iripepezao, irinika sheo harumwa dunia. Hauka ngamwambiyoni katsi Azali tsi ndo rinika sheo. Ola ngwandzo anike wanahe pouvoir, na mkaye mdo shindana, na mkaye ubwe serse mdo abe kwe wanya hanyu, nyi opposition mdo abe wanya, sha mi ngami pvanu, nirenge zo wana hangu, maesha yahao maudu. Sha si maesha yahao maudu yao. Ngaridjo détruire bo Azali. Si wana wa Komori. Utsikezi ka ngodjo ka tranquille. Si ngaridjo ima udingoni, riwani mahakama hata. E namna udétruire avenir ya wana, matsi ndasi. Yahatru sa zipviri, bese. Namna udétruire avenir ya wana hatru, walo université na walo iho, na walo Farantsa wadjo wadje zao. Hasibabu ndo wana hao, na mba parti yahao, ngaridjo mdétruiseni ha mahakama. Karina mndru atsi tranquille. Karina, ani, Mwenyezi Mungu adjaliye, rione mahakama yao yafanyihe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tsikamle sha, leo fumbili profiter hadisi mbapvi. Au timizi ngaridjo amba, bise pvanu ngapvo wandru ko ukati pvanu fika si makaseti. Ono kalemewa, karina ulemewa. Siku karitsuma wandru lapize mndru, ngarima wandru rishelezizane, rihadisi, ritriane ankili, si udjuwa nde rirenge ankili opvondze, ridja riamba pvanu, umuhimu wahatru ntsi yahatru ya avance. Ena mndru udjo ona ka izo nahamba izo mbi, wo nde wo ennemi wahe ntsi. Parce que mi ndjadea mndru, ndjamba ndini, sha ngamwambo ndrongo namna ndjadjo andze ntsi yangu maudu, nilale hunu ndjuwe no baka Komori ngenda ondro. Nilale maudu ndjuwe no baka Komori mwendo vacances na wakati mndru nenda Komori na simwa. Sha mndru kana nda mwa Komori, hena je vis la ula hadja mtsoba ka kapvatsi mwenje, kapvatsi madji, kapvatsi mahakama, tsikana place tsipvohwa, tsikana djau, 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 djau. Nenda iho wanawashe, ngwanipara waili, nena wadwa nifanye, mwanamme, twabia mbi zidjiri Komori, mvinyo, bange, ushafu wenelea, mafundi wadaza, parce que wadungu politiki. Yo tsi nde namna rinda twama ya Komori, ka ngaridjo ka ilio hata hali, ngaridjo omba Mungu rizishandje. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.